Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, ntawm no yog Hmoob Media Los Zeem News. Kuv lub npe hu ua Pob Zeb tsis txawj tawg xeem Yaj. Nej muab kuv ua Rock no los tau. Txij tam sim no mus kuv los coj peb pais saib Hmoob noj peb caug ntawm lub zos Springvale. Txuas ntxiv no mus peb mus nrog tus coj uas li Meskas hais tus president no na, tus president ntawm lub Hmoob Springvale New Year Committee tham na. Nws lub npe hu ua Nom Faj. Nom Faj, koj npaj tau no ces koj los nrog peb tham os. Ok, ua tsaug boy. Yog lawm ntawm no kuv lub npe yog Nom Faj na. Kuv thaum ub kuv yog ib tug tub rog nrog peb tua cov Nyab Laj nrog Nais Phoo Vaj Pov. Kuv tsuas muaj ob peb lo lus los hais rau cov ntxhais tub hluas xyoo no xwb, hais tias kom nej mloog nej niam txiv lus, mloog peb cov laus hais, lub neej thiaj li mus zoo. Nco ntsoov na, peb yog Hmoob, nyob zoo sau tshiab sawv daws. Kuv hais li no xwb. Ok, tag ntawd xwb os. Yog lawm na, yog lawm, yog lawm. Ua tsaug ntau rau koj cov lus na, thawj coj Nom Faj, koj cov lus muaj nuj nqis rau peb heev. Txij tam sim no mus peb yuav mus ncig seb peb puas ntsib neeg nrog tham na. Os, cas zoo li muaj ib tug ntxhais xeem Nkauj Ntsuab nyob tid, peb mus nrog nws tham seb. Tus ntxhais hluas nkauj, koj lub npe hu li cas? Ua koj hais kuv no los? Ntawm no kuv lub npe hu ua Maiv Txawj, ntxhais nkauj Hmoob xeem Yaj. Os, koj lub npe hu ua Maiv Txawj no los? Ua cas koj lub npe zoo luaj, koj niam koj txiv txawj tis kawg yom. Yog li es kuv nug koj ob peb lo lus puas tau na, tus muam? Nug tau mas. Ua tsaug na, yog li kuv xav nug koj hais tias, koj puas yog ib tug ntxhais xeem Nkauj Ntsuab? Yog koj yog no ces yog vim li cas xyoo no koj ho tuaj xeem? Ho yog koj tsis yog no ces zoo nkauj pom nej ua cas ho tsis xeem? Ua tsaug rau koj lo lus nug. Yog kawg, kuv yeej yog ib tug ntxhais uas tuaj sib tw ntxhais Nkauj Ntsuab xyoo no. Kuv tuaj sib tw vim kuv xav qhib lub tsev kawm ntawv rau peb cov tub ntxhais hluas nyob tim Thaib teb, vim kuv ntseeg tau lawm hais tias txoj kev kawm ntaub kawm ntawv yog tus yawm sij rau yus lub neej yav pem suab. Ua tsaug. Wow, yog lawm, yog lawm, koj cov lus hais tseeb kawg, good luck to koj na. Tam sim no peb mus ncig seb puas muaj lwm tus nrog peb tham yom. Os, cas zoo li muaj tus leej muam nyob pem, peb sim mus nrog nws tham seb. Tus me leej muam, koj hu li cas os? Koj hais kuv, cas tseem muab kuv hu leej muam tsi na, peb twb laus txaus nej niam lawm na. Cas saib tsis taus peb cov poj nrauj no li, txawm peb nrauj txiv tag los peb tseem muaj nuj nqis na. Os, thov txim os phauj, yuav kev los. Thov txim, thov txim, twb yog kuv nrhiav neeg interview rau xyoo noj peb caug xyoo no xwb os. Thov txim os phauj, thov txim os. Kav liam mas tsis ua cas me tub, tsuas koj paub koj txoj kev txhaum mas txhob ntxiv xwb na. Nej puas hnov niam muam quas ntawd hais os? Nws hais lus tsuas neeg luaj li os yom. Thov txim na kuv cov me Facebook friends, tam sim no kuv coj nej mus ncig qhov New Year no. Cas yuav nquag cem neeg luaj li os. Niaj hnub nyob Facebook live li ko, yus lub neej thiaj li puas tag ua poj nrauj li ko los mas. Txawm peb yog poj nrauj los peb tsis zoo yog poj nrauj xeem Kha li nej na. Phooj ywg peb muaj, nyiaj peb muaj, hluas nraug peb muaj, peb tsis yog niaj hnub nrhiav txiv puag puag li nej na. Peb xeem Kha los peb tsis yog cov neeg ntag noj npe fes li nej a. Thov txim, thov txim, thov txim ob tug phauj, cia kuv mam li yuav fawm peb noj yom. Yog lawm, yog lawm, yog lawm, peb mus noj fawm. Txav kev na, ntawm no yog security na, kuv thov kom nej txav ib taw tom ntej, vim hais tias ib pliag ces peb pib competition ces tsam muaj neeg siv txoj kev no na. Es txav ib taw li no xwb. Li ko tau. Ua li os. Npawg, ces pem yog cov laib ib sab yom. Yog lawm, peb mus ntom seb. Ntom kiag. Me tub, muab lub kaus los kuv. Muab lub kaus los. Man, you guys got problem, dude. Come on, man. Man, come on. What's up, bro? Man, man, tear too, yeah, dude. Come on. Security, security, security los pem no. Nej nyob pem no, es kuv mus nrhiav tus ceem sim. Wow, phom sij ua luaj. 2 xuab moos dhau los lawm puag ta laib sib ntaus, tab sis tam sim no ok lawm. Peb caum tau ib tug tub uas nrog lawv sib ntaus, peb mus nrog nws tham na. Tus tub, koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe Hmoob hu ua Me Aiv, tab sis kuv cov phooj ywg muab kuv hu ua Biggie. Ok Biggie, es yog vim li cas koj muab niam tais lub rooj ncaus vau tag lawm, thiab yog vim li cas nej sib ntaus txhua txhua xyoo li, peb tsis to taub qhov ntawd li na. Man dude, vim hais tias niam tais lub txooj quas kev ne, you know man, and every year dude man, we look forward to New Year dude, 'cause that's when we fight man, because that's where peb tau cov umbrella na, you know, umbrella pawg lug peb thiaj zoo sib ntaus na, yo dude, oh man, you should try it dude. Oh, cov umbrella. Es Hmoob cov umbrella no pheej pheej yig xwb ne, nws puas yooj yim heev os. Yog vim li cas nej ho nyiam siv? Koj tsis paub xwb phooj ywg, because cov umbrella no na, I can cut you homes like I never cut you before. Ua, kuv tsis paub li ntawd. Ok, ok, yog li ntawd peb qhov first episode los xaus li no na. Thov kom nej join peb episode 2, peb yuav mus cover qhov pageant competition. Yog li ntawd, ua tsaug na.